Saa sya vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 3:30 kamũndĩlĩ, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũno vaa kwitũ Ũkamba na Kenya yonthe. Nĩ vilingi wa maũvoo, na ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 25, mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2024. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Azimio kũthingĩlĩĩla ateti ma ODM ala molootelwe nĩ Ruto kũtw'ĩka maminista maina ũathimo wa ngwatanĩo ĩĩ. President Ruto kũtetea ĩtambya yake ya kwolota amemba ma ODM ta maminista. Ene nthĩ Kitui yu memwenda President Ruto atũnge malonza mũvĩanĩ ũla ũnakwatĩĩe wa nthĩ nũmũ. Na komishena wa Kitui kwathana ũkunĩkĩli wa nzovi ĩla ĩnowaie andũ ana Kyuso nĩũendee. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye twambĩe na Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mĩtandaonĩ ĩsu ĩlĩ. Kwoou ketha wĩna ĩkũlyo kana wĩna woni ĩũlũ wa maũvoo maitũ, tũnengelelye ũtũmani waku kwĩsĩla ngalĩkonĩ ĩsu. Twambĩĩe, ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyalũlũmĩĩlya kana maminista olote ala President William Ruto ũnyuvie kuma kyamanĩ kya ODM maendie kwa Ruto kwa wendi woo, ĩndĩ maina ũathimo wa ODM kana ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio One Kenya. Nthĩnĩ wa mũthenya ũngĩ wa ũneenany'a mũvyũ kũkonia ĩtambya yĩĩ, ndongoi ya ODM Raila Odinga kwa ĩvinda ya mbee kuma kwĩ ĩyoo nĩwawetaa kana emendea ana aa ũseo na ũthũkũmi mwaĩlu nthĩnĩ wa kwaka nthĩ, vala ateti ala angĩ nthĩnĩ wa Azimio mavithũa. Yu ũteti wa vaa mũsyĩ wĩ mokonĩ ma Kalonzo Musyoka. Ĩvindanĩ yĩĩ kĩkũngũ kya ũteti wa mwanya wa mwene kĩvĩla wa AU kĩkwatie mwaki. Benjamin Mwaka nũkũelesya mbeange. Mũtongoi wa ODM, Raila Odinga, kwa ĩvinda ya mbee nĩweyumĩlya kũkathĩĩa ũnyuvi wa amwe ma amemba make ma ODM nthĩnĩ wa nzama imbya ya mũsumbĩ. Raila nowete mendea ũseo kũthũkũma silikalĩ na ena mũĩkĩĩo nĩmeũtetheesya silikalĩ nthĩnĩ wa mĩvango yake ya maendeeo. Raila nĩwalũmĩlĩilye mũũngamo wa ana anini ma kelĩ Ali Hassan Joho na Wycliffe Oparanya, mwene kĩvĩla wake wa ODM John Mbadi, na mũnene wa Azimio mbungenĩ James Opiyo Wandayi kũlika silikalĩnĩ wĩ mũũngamo woo ene ĩndĩ ti wa kyama. Aiweta vaingwa ngwatanĩo yĩvo katĩkatĩ wa ODM na silikalĩ ya Kenya Kwanza, mũũngamo ũla wĩthĩĩtwe ũilũmĩlĩĩlw'a nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Edwin Sifuna. Because this can fall, eh? Na nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, atongoi ala angĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio, mũtongoi wa Wiper, DAP-K Kenya, kyama kya Jubilee na syama ila ingĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ nĩmathingĩlĩĩla ODM yĩ nthĩnĩ wa Azimio. Na ala manaendie silikalĩnĩ kuma ODM maendie kwa wendi woo ene, vala maendeea kũthingĩlĩĩla kũlika silikalĩnĩ kwĩanene na kũmũvũnyanĩa mwene nthĩ. Kenyans desire genuine reforms, sound leadership and openness in the administration of public affairs. Cosmetic procedures and incompetence recycling of Ruto by Ruto will not help in any way. Number five, we reiterate that we will neither support nor take part in the proposed broad-based government of national unity. We believe that it is the greatest betrayal of Kenyans and especially Gen Zs and the millennials. Kwĩanana na Azimio nĩ kana yu ĩvinda nĩĩvikie Raila ekũnenza ũteti wa vaa mũsyĩ na ayĩkĩa vitii w'onthe nthĩnĩ wa ũteti ũkĩte wa kũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU. Vala Azimio yaweta yu ũteti wa vaa mũsyĩ wa ngwatanĩo ĩĩ wĩthĩwa ũtongoew'e nĩ Kalonzo wa Musyoka. We would also like to take this opportunity to thank our leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, who has led our coalition successfully since its formation. We know that the Right Honorable Raila Odinga's quest for the African Union Commission leadership will enter a critical stage beginning next month. We all wish him luck as he prepares to take on the continental duties. As Azimio, and as you have witnessed in the recent past, His Excellency Kalonzo Musyoka has continued to lead us while Raila has been out seeking for the leadership of the African Union. And we continue to ask him to guide us as a coalition, even as Raila gets to enter the critical stage of his bid for the AUC. We have been led by our leader here, and we know and we have resolved that he continues leading us, even as we allow Raila to continue with the AUC campaigns. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, President William Ruto nĩwaelesya vata wa kũkwatany'a nthĩ ya Kenya kavindanĩ kaa kwĩthĩĩtwe kũsĩĩwa mĩatĩanĩo ya kũleana na silikalĩ yake. Aineenea kauntinĩ ya Tharaka Nithi kwĩ ũmũnthĩ ndambũkanĩ ya kũvingũa mĩlati ya maendeeo, President Ruto nĩwaweta vai vata wa kũvatha amwe ma ene nthĩ kana atongoi, na nĩwĩyũmbanĩtye kũkwatany'a Akenya onthe ũte na mĩsingi ya kĩũteti. Vaa ayoneka kũtetea ĩtambya yake ya kwolota amemba ana ma kyama kya ODM nzamanĩ yake ya maminista. Mercy Kitaka nũkũtũelesya mbeange. Mũsumbĩ William Ruto nĩwavika kũla kwĩ ene nthĩ kwĩtetea kĩtumi kyake kya kũlika mũtwaanonĩ na kyama kya ODM. Ruto easya kĩeleelo kĩnene kyake kya kwosa ĩtambya yĩĩ kĩ kũkwatany'a nthĩ ya Kenya. Lazima tuunganishe taifa letu la Kenya. Hatutaki siasa tena ya kutenganisha watu. Ndio jana mimi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, ndio tupange maendeleo pamoja, tupange kulipa madeni ya Kenya pamoja, tupange mambo ya kulipa ushuru pamoja, tupange mambo ya masomo ya watoto wetu pamoja, tuunganishe stima pamoja. Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Ruto nĩwaweta kana Kithure Kindiki eendeea kwosa mwanya wa mũvĩa wa mũuo wa nthĩnĩ, aikathĩĩa ĩtambya yake ya kũkitana na ing'endilĩ sya indo, kĩla ũkwasya kana syĩko ii nĩ nthelu na masukulu nĩmavingũe kũla kũnaĩ mũisyo mũnene. Na katika hiyo serikali mpya, huyu Profesa Kithure Kindiki ataendelea kuwa waziri wa usalama. Huyu Profesa Kithure Kindiki, mnanisikia? Si mnajua tulikuwa tunasumbuliwa na magaidi kule Lamu na sehemu zingine? Tangu huyu jamaa akuwe waziri, hawa magaidi wamehepa, wametoroka. Amewakomesha. Hata tulikuwa na watu wanatusumbua huko wanaitwa bandits. Wamefunga mashule, wameharibu, wezi wa ng'ombe, wezi wa nini. Huyu waziri Profesa Kindiki tangu ashike hatamu ya kusimamia, hata wale bandits wamehama. Sasa tumefungua mashule kule Baringo, tumefungua mashule kule Turkana. Mtu akifanya kazi mzuri si aendelee jameni? Ruto ĩngĩ nĩwaneenea mũvango wa walany'o mweũ wa ũiiti kana universal health care, ayasya nĩmeambĩĩa kũandĩkĩthya andũ kuma nthĩ mambatĩte ĩũlũ, ayenda kĩla mwene nthĩ eyĩandĩkĩthye. Mambo ya universal health coverage tunaanza hapa chini. Ndio sababu tuko na community health promoters 1,300 wa Tharaka Nithi County. Mumewaona hawa community health promoters? Mshawaona? Si wengine ndio hawa? Sasa tunataka tuanzishe mambo ya afya kutoka pale chini. Na mimi nataka niwaulize jameni, saa hizi tunasajili Wakenya. Kila Mkenya ujiandikishe, ndio tukujue uko wapi, mapato yako ni kiasi gani, ndio tukupangie mambo yako ya afya, ili hata wewe kama huna pesa ya kulipa card ya NHIF, serikali ya Kenya iweze kukulipia. Nyinyi mnanielewa? Aneena kĩĩ ĩvindanĩ yĩla wavingũa Huduma Center kũya ngalĩkonĩ sya Chogoria, ayasya yu kĩla mwene nthĩ akakwataa mothũkũmi ma silikalĩ kwa vakuvĩ, ũndũ silikalĩ yake ya Kenya Kwanza yathanĩte nthĩnĩ wa manifesto yayo. Mimi nimekuja kufungua hii Huduma Center. Nyinyi watu wa hapa Chogoria, Mumekuwa mkienda kule Chuka kutafuta ID, kutafuta kitambulisho, kutafuta birth certificate, kutafuta hiyo mambo ingine yote, NSSF, NCA. Sasa hakuna haja ya kwenda kule Chuka tena. Kitambulisho yenu mtakuwa mnapata hapa katika Huduma Center yenu hapa Maara. Leseni ya kuendesha gari mtakuwa mnapata hapa kwenu. Ruto eĩtambũkĩte kauntinĩ ya Tharaka Nithi, vala wavingũa mĩlati ĩngĩ kĩvathũkany'o. Aineenea waki wa nyũmba sya thooa mũnini, nĩwaneenea kana nĩmekwĩthĩwa maithengeesya sitima katĩ wa maũndũ angĩ. Hapa tuko na shamba ambayo ni ya prison, iko hapa town, si ndio? Mimi nataka nijenge affordable housing. Hapa nikijenga public housing 500, mimi nataka vijana 2,000 wa kufanya hiyo kazi. Eandamanĩte na mũnini wake Rigathi Gachagua. Na kwa hivyo ukija hapa kwa mambo ya maendeleo, you are in the right place at the right time, serving the right people for the right reason. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka. Tũisonga na mbee, amwe ma ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlya President William Ruto ĩvindanĩ yĩĩ ũtialĩtye myanya ĩlĩ kusũsya nzama yake ya maminista kũlilikana Ũkamba, vala mamũkũlya kũmũtũnga Penina Malonza mũvea ũla ũnakwatie wa ngwatanĩo sya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ. Mwanya ũla mbikĩĩa vau ũtanamba ũnenganwe. Maineena na andĩki ma maũvoo, nĩmaweta kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩ ĩmwe katĩ wa isio ila nũmũ, na minista wa mũvea ũsu nĩwaĩle kuma Ũkamba. O tondũ Onesmus Kyalo ũkũelesya, nĩ kana ene nthĩ aa nĩmamũweta Malonza ta ũnathũkũmĩte nesa na ndaakwatĩkana na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi kana maũndũ ma ũlũsani. Ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmamũkũlya Mũsumbĩ William Ruto amũnenge ĩvuso yĩngĩ ũla ũnaĩ minista wa ngwatanĩo sya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ Mwandu Penina Malonza ĩvindanĩ yĩĩ mũvea ũla ũnakwatie ũtanamba kũnengwe minista ũngĩ mweũ, vala maweta kana vena vata kĩvĩla kĩu kĩsyokele mbetanĩ ya Ũkamba, na imamwendekethya Mwandu Penina Malonza atũngwe mwanyanĩ ũsu. Nĩtũkũkũlya nũndũ nĩtwĩsĩ Penina, ona ĩla waĩ deputy governor, ndaawetanĩsw'a kĩndũ kĩthũku, na ũla ũndũ tũmwĩsĩ oyu, vai kĩndũ kĩthũku awetanĩsw'a nakyo, labda kya silikalĩ kana ona kya mwene nthĩ. Na nĩkũlya rais witũ mwendwa, nũndũ tũmwendete na nĩtũmũnengete kula sitũ, tĩmũkũlya ĩla nĩvatonyeka atũtũngĩe Penina witũ, nũndũ twasisya ministers nĩ o ilĩ, sine Alfred Mutua na tũne na Penina Malonza, ambapo nũna balancĩte gender nesa, na nũndũ nũvikie kũtũnga Mutua, tĩmũkũlya kwa ndaĩa syonthe akavikie kũtũtũngĩa Penina witũ, nũndũ nĩ worthy, na ithyĩ nĩtũmwĩtĩkĩlĩte na twĩna uaminifu nake. Ũu tĩmũkũlya ĩla nĩvatonyeka atũtũngĩe Penina witũ, ũtakwatwa nĩ scandal ona ata ĩmwe. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana memwendekethya Penina kũsyoka nzamanĩ ya maminista kwake, ala maweta kana ndaakwatĩkana na syĩko sya ũlũsani kana ũtũmĩi mũthũku wa ovisi. Atũnengie mama Penina, na ithyĩ ta mama ma Kitui, nũnatwĩkĩte nesa mũno kũmũnenge ministry ĩla twelelete ya kĩw'ũ. Nĩkwĩthĩa kũu kwitũ kwĩthĩaa kũmũ, na ithyĩ twendaa kwosa kĩw'ũ kũndũ kũasa mũno. Na we nũnookĩte kĩeleelonĩ kya ũtũete kũtwĩnzĩa masilanga, tũkyelekany'a na ũmandamu, ĩla nũnaendeete na kũmĩsukuma ĩkavikie kũthela, nĩ kana ĩtũtethye ithyĩ Ũkambanĩ. Nũnookĩte masavu make akamanya kĩla mama akwate tangi kwake, kĩw'ũ tũkanyusaa vu nza kwitũ. Na kau nĩkanatũtanĩthasya mũno. Ithyĩ twavoya kwa ndaĩa tũtheete mũno, Mũsumbĩ, ũtũnenge mama witũ aendee na syĩndũ syake, mĩvango yake ĩnaĩ mĩseo. Na wĩ o vo nĩmaweta ta nzĩa ĩmwe ya kũnenge aka mwanya wa ũtongoi, Mũsumbĩ William Ruto nũaĩle kwosa ĩtambya yĩĩ na kũmũtũngĩa Mwandu Penina nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista, vala maweta kana maũndũ ma mang'alata va ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Penina nũnamathĩte kũmathĩnĩkĩa, na yu akosekana nthĩnĩ wa nzama ya maminista, wenda ndoto yake ĩkalea kwĩanĩw'a na ene nthĩ aa makaendeea na kũnyamaa. Nũaĩlĩte ũmũtũngĩa ministry ĩla ũnethĩaa ithyĩ ta alemavu twĩ na kyeva kingĩ nĩkwĩthĩa tũnaĩsaa Penina na tũnasũvĩawa nĩ Penina na syana mayadima na syana ndiwa, Nĩwatũetee Compassion ĩsu na twatetheka. Yuyu wamumya Compassion, wamũtumya katika mradi ũsu, twĩthĩa twĩ vaithyo na twĩ na mũndũ ũtũtethya. Tata, nĩtwakwĩsũva. Twakwĩsũva ũtũtũngĩe mama waitũ. Mama ũsu nĩ mama mũseo na mama ũnatũtethasya. Ithyĩ twĩĩka ata nĩtwakw'a? Nũnatũetea lĩu wa kũya, nũnatũetea kĩw'ũ kya kũnyw'a. Ũndũ ũtũetee nĩtwathĩte matangi. Yu wamumya tũkeeka ata? Ithyĩ mayandima, malemavu, iveti tũte na vinya, iveti ndiwa. Mwa twĩĩka ata tata? Nĩtwakwĩsũva. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Tuma kauntinĩ ya Kitui tũke kauntinĩ ya Masaku. Ũla ũnaĩ mũũngamĩi mũnene wa kanisa wa Redeemed ũkava wa Masaku, Nelson Ngutu, nĩwaweta kana ĩtambya ya President William Ruto kũvulany'a maminista kuma ngalĩkonĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti nĩ ũndũ wa vata mũno na nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmina mathĩna ma nthĩ ĩno ya Kenya. Bishop Ngutu aweta President Ruto nĩwaĩle kũendeea kũtũmĩa nzĩa ta ĩno kũmina mathĩna ala angĩ matialĩtye, aikũlya atongoi ma kanisa namo kwĩyumĩlya kũtetheesya kũete mawoni na kũtaa silikalĩ ĩũlũ wa ũtongoi na kũmina mĩvaka ya ũtongoi. Kavindanĩ kau, amwe ma ene nthĩ namo nĩmenda Ruto ose na ũito yĩsilya ya kũnenga mbaĩ ya Mũkamba myanya ĩla ĩtialĩte kusũsya nzama ya maminista ta mwanya wa mũnene wa mĩao na mwanya wa mũvea wa kũla kũmũ na ĩlembeta ya Afrika yumĩlonĩ wa sua. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Mũtavany'a Nelson Ngutu aelesya kana kũvulany'a kwa maminista nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa nthĩ ĩno ya Kenya nĩkũtonya ũtetheesya kũlũnga ũtongoi, kwĩthĩwa ngalĩko syelĩ itonya kũete mesilya vamwe na kũveta mathĩna ala methĩĩtwe maineenanĩw'a kana monyungunyĩsyo ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno. Na nĩenda kwasya kana kĩndũ kĩla kĩendeeie nthĩnĩ wa silikalĩ ya kũcombine opposition o vamwe na leaders ala angĩ ma Kenya, kĩla ndonya kwasya nĩ kana to me nĩkĩtonya ũtetheesya. Twĩvoya Ngai nĩ kenda wĩse kwĩthĩa andũ aya, nũndũ tũinamba ũsisya ũndũ meũthũkũma nesa, lakini twĩ na mũĩkĩĩo. Nũndũ kĩla twĩenda nthĩnĩ wa nthĩ ĩno nĩ mũuo. Nĩtũnoonie maũndũ maingĩ mayĩkwa nĩ syana sitũ. Tũyenda ũma blame. Nĩmaneekie nesa, nũndũ nĩmanavingũie mũsumbĩ metho nĩ kenda a take changes. Na twĩtũnga mũvea nũndũ nũnambĩĩie changes. Nĩtũnoonie aĩ disband cabinet, na nĩtwonie ayosa andũ angĩ eũ nthĩnĩ wa opposition. Mboya yitũ nĩ kana kuma yu kũendeea na mbee, nthĩ ĩno yitũ nĩkũkwatĩkana mũuo. Yu namo ala molootilwe imenda mathũkũme na ũĩkĩĩku ethĩwa nĩmeũvĩtũkĩthw'a kũtw'ĩka maminista ma kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya ungu wa mĩvea kĩvathũkany'o. Na kya vata kwoo nĩ kũthũkũma na ũĩkĩĩku mwingĩ na wĩthĩanu na umĩlu, no kana maete moalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ĩno. Na nĩtũũkũlya ala mosiwe, ala meũthi ũthũkũma mavetĩwa, mamina ũvetĩwa, ala meũthi ũthũkũma na mũsumbĩ, namo methwe me transparent, na matwonie kana me ready for a good change. Twĩvoya Ngai amatetheesye na aitũtetheesya nthĩ ĩno yitũ yĩthĩwe na mũuo. Mũuo ũtonya ũtuma tũendeea nesa na andũ ma Kenya maendeea nesa. Maũndũ ala onthe manaminie kũpointiwa out nĩ Gen Z, nĩtũũkũlya nĩ kenda mũsumbĩ nake ndakaũngamĩle o vau, nũndũ nĩ maũndũ maingĩ. A make sure kana maũndũ onthe ala mananeeniwe, kana ala manaetie issues, issues isu one by one isolviwe syonthe, nĩ kenda nthĩ ĩno yĩthĩwe na mũuo. Nĩw'o ki, nthĩ ĩno yĩ na maũndũ maingĩ maĩle ũrectifywa. Ũw'o wa ũw'o nĩ kana koti wĩ ĩũlũ, maũndũ ma, na maũndũ ala angĩ, ala mavinyĩĩe mwananchi wa kawaida, ala meũtuma Gen Z methĩwa na ndeto, ona the nation as a whole, masoviwe na maililikanwa nesa, maisoviwa katika nzĩa ĩla yaĩlĩte. Tĩvoya Ngai maũndũ asu mekwe, na ĩndĩ tũyĩendeea na kwona changes mbingĩ. O ta ũu enda kanisa ĩtetheesye kũete mũuo na kũkosoa na kũlũnga nthĩ ĩno ya Kenya ĩũlũ wa maũndũ kĩvathũkany'o. Atongoi ala angĩ, makanisa ala angĩ na mapasita ala angĩ na athũkũmi ala ma Ngai ma preach mũuo nthĩnĩ wa nthĩ ĩno yitũ, na kũla meona kwaĩle kwĩkwa change, maĩva me open na maineena nesa, nũndũ nthĩ ĩno nĩ yitũ, nthĩ ya Kenya nĩ yitũ, Na vai vandũ vangĩ tũendete twĩ ma Kenya na twĩ o Kenya. O kavindanĩ kau, vamwe amwe ma ene nthĩ kuma isionĩ sya Matũngũlũ namo mendekethya mĩanya ĩla ĩtialĩte ĩnewe isio sya Ũkamba, maweta kana Ũkamba ndũnakwata myanya mĩanĩu ya maminista o tondũ ĩnakwatĩte ĩvindanĩ ĩvĩtu. Nĩkũlya myanya ĩla ĩtialĩte wa AG na wa EAC, isu inewe Akamba. Tũteũsisya maũndũ ma syama, nũndũ mbaĩ nĩ nene kwĩ kyama. Na ndikũlya namo atongoi maitũ ala matũtongoesye methĩwe matekwenda kwĩkala nza na kĩla silikalĩ yĩendeesye, nũndũ nĩtũkwona silikalĩ nĩetie andũ onthe on board na yaĩw'ana namo. Lakini nũndũ yu ve myanya ĩlĩ ĩtiele, nĩkũlya Mr President kwa ndaĩa syonthe, ũtwĩthukĩĩsye ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba. Mwanya ũsu watiala wa Attorney General na East Africa, EAC Affairs, ũkatũnenga ithyĩ ta Akamba, wĩsa ĩthĩa o naitũ nĩtwĩkwĩw'a twaĩlĩte. No ĩsũvĩa mbaĩ, no yĩekana na maũndũ ma kyama, nũndũ mbaĩ nĩyo yĩ vata kwĩ kyama. Ithyĩ twanarika nĩtũũtũnga mũvea nũndũ wa kũtwĩthukĩĩsya na maũndũ ala maseo ũendee na kwĩka, na nengĩ, watwĩka kĩu, twĩtha twĩanĩĩthye. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Saa 4 sya ũtukũ itiele ndatĩka 9, twamba kũsemba ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, na twĩsyokethya na maũvoo mbeange. Ĩvo livoti kuma kũya Kyuso Mwingĩ, vala andũ ana manatiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũwetekana ta mananywie nzovi mũthemba wa kalũvũ. Twĩtha ngũnengelelya ngewa ĩsu nĩ ũtavye nĩ namo maovisaa ma ũsesya ngalĩkonĩ ĩsu measya ata ĩũlũ wa kĩu. Kwa oyu, matukanĩ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ũũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa ũĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikote. Atikote. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Kalivũ ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya anene ma ũsesei kauntinĩ ya Kitui, Kitui Security Team, matongoew'e nĩ County Commissioner Kipchumba Ruto, nĩmatambũkie kĩsionĩ kya Maseki, wodinĩ ya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ, vala ene nthĩ ana manaisye mathayũ moo ĩtina wa kũnyw'a nzovi ngũne mũũngũ mũthemba wa kalũvũ mũthenyanĩ wa Wakyumwa. Ruto nĩwaweta ũkunĩkĩli mbeange kũthiana umo wa ikw'ũ ii ta ũendee, aikũlya maovisaa ma ũsesei kĩsionĩ kĩĩ na kaunti ya Kitui kwa vamwe methĩwe ngũnũ kũĩkĩĩthya kana ũtandĩthya wa nzovi ngũne mũũngũ nĩwaminwa, no kenda kũsũvĩa mathayũ ma ene nthĩ o ũndũ ũmwe na kũkwata mbau ĩseso ya kũkitana na ũtandĩthya ũũ wa nzovi mbatane na ũla ũtongoew'e nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Lina Mũsangi nĩ livota witũ kuma isionĩ sya Mwingi. Mulisikia ile kitu nilisema? Yes. Nilisema nini kuhusu pombe? Sema tumalize kabisa. Onena na ene nthĩ kĩsionĩ kya Maseki wodinĩ ya Kyusoni Mwingi ya ĩũlũ, County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto nĩwaweta ũkunĩkĩli kũthiana umo wa kĩkw'ũ kya ene nthĩ ala kuma kĩsionĩ kĩĩ nĩũendee, ũweta ta kĩko kya ũmakya mũno, na ĩtina wake kwĩthwa e mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na nzovi ngũne mũũngũ o ũndũ ũmwe na ndawa sya kũmila. Lakini ile kisa ambacho kilitendeka hapo juzi, siku ya Jumapili haikuwa nzuri. Na tumeleta team ambayo watachunguza kwa nini hawa watu walipatwa na hiyo shida. Sijui ni pombe, ama ni dawa, ama sumu. Umesikia hiyo maneno? Na haikuwa nzuri. Kila siku tunapiga wimbo ya kwamba ni sharti tutoe pombe haramu na dawa ya kulevya katika jamii yetu. So tunaimba kila siku, hata kwa redio. Ruto nĩwaweta samples ta syosiwe na ũtwawa katika nduka ya ndawa ya serikali Wende Government Chemist. Othingĩlĩĩla kana w'onthe weekonĩsya na kĩko kĩĩ nũkwosewa matambya mavyũ ma kĩmĩao. Sijui nyumba kumi mlikuwa wapi siku hiyo, mpaka watu wanakunywa sumu, na hawa maofisa wa serikali wanachunguza, na ikipatikana ya kwamba mtu aliweka sumu kwa chakula ama vinywaji, watachukuliwa hatua ya kisheria. Umesikia? Na wanachunguzwa, wanafanyiwa investigation na polisi. Naomba nyinyi wananchi, tafadhali, tumeimba maneno ya pombe kila siku, usiku na mchana, kutoka Jumatatu mpaka Jumapili, kutoka January mpaka Disemba. Kwa nini tusiondoe hii pombe haramu katika jamii yetu? Umeona ile hasara imeleta? Na hakuna mtu anafurahia, hata president hafurahii, hata sisi hatufurahii, deputy president hafurahii, hata nyinyi hamfurahii, si ndio? Ilhali serikali imeleta maofisa hapa, ni sharti mufanye kazi pamoja. Samuel Bett nĩ mũnene wa maovisaa ma CID kauntinĩ ĩĩ, na ũla waweta kana nĩmeteele maũsũngĩo kuma kwĩ Government Chemist ũndũ ũmwe na matokeo ma ũthĩnzi wa mĩĩ ya ana ala manatiwe nĩ thayũ no kenda kũmanya umo wa kĩkw'ũ kĩu. Hatuwezi kasema kwa macho, sababu lazima tutengeneze kitu inaitwa ushahidi, ndio tuipeleke kotini, iitikishwe, mtu afungwe akipatikana na hatia. So sampuli zile zilipatikana kwa boma na nje hata hii ya hiyo boma zimepelekwa Nairobi jana. Bado tunangojea sasa tupewe majibu. Vile vile, wakati postmortem itafanywa ama upasuaji itafanywa kesho, sababu tumepata taarifa kwamba itafanywa kesho, pia madaktari wale wanahusika watatuchukulia pia sampuli ndio ziende kulinganishwa na zile samples zilichukuliwa juzi. Nĩwaĩkĩĩthya kana ve esilĩlwa manekĩwe mbĩnĩ o ũndũ ũmwe na ũmwe kũthakw'a kotinĩ kũkonanw'a na kĩko kĩĩ. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ mathũkũme me mũamba na maovisa ma volisi no kenda kũĩkĩĩthya kana syĩko ta ii nĩsyaminwa. Shikwa wako kwa polisi. Kuna mwenye amepelekwa hata kotini na amekiri, kulingana na taarifa ile tumepata tukiwa tu tukitembea, ni kwamba ameitikia amefanya jambo kidogo tu yenye inahusiana na hayo maneno, na koti imemfunga miezi 8 kwanza. Sio ni tumeanza step mzuri? Kuma Maseki, wodinĩ ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ, ngũripotĩa Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Amũika mbee wa 700 kauntinĩ ya Makueni nĩmaunĩka na maũvundĩsyo me mwanya meũkonia viasala na ala meũmatonyethya kũtũmĩa inengo kana ũtonyi woo kũseũvya ilovia. Ũũ nĩ kwĩsĩla mũvango wĩ mwanya wa ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Africa Initiative for Rural Development. Mũvango ũũ na ũla wĩsĩkanĩe ta Learning for Life ũkonasya kosi ila ikuaa ĩvinda ĩkuvĩ siũkonĩa viasala, kosi ya ũvulany'a wa syĩndũ sya ũnyw'a kana mixology, katĩ wa maũndũ angĩ, na ala mũndũ wa mũika ũtonya ũtũmĩa ũmanthĩnĩ wa ilovia, na kĩĩ nĩ nzikayonĩ sya kũthuthya mũika kwĩyandĩka. Caleb Kyalo na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Nĩ ungu wa mĩthenya yonete ana mwai, vala ũtalo mũnene wa mũika kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa Makueni wĩyoseie ũtw'ĩka wĩ mwanya, na ũla ũendanasya na inengo na ũtonyi woo nthĩnĩ wa ũkũni wa viasala na kwĩka maũndũ angĩ ala matonya ũmaetee ũkwati. Ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya ARD na yĩla yĩetete mũvango ũũ ũla wĩsĩkanĩe ta Learning for Life, yĩthĩĩtwe ĩkĩnengana ũtw'ĩka nthĩnĩ wa viasala, maũndũ meũkonany'a mĩkũmũkanĩlye na ũĩmi kwa amanyĩw'a kuma vaa Wote, Kathonzweni, Mbuvo, katĩ wa isio ingĩ vaa Makueni, mũthenyanĩ ũũ makĩkwata mavalũa ma kwonany'a kana nĩmamina course ila manasomeaa. Nilikuwa nafanya kazi ya kupeana loans to civil servants. At first nilikuwa, I wasn't that confident enough. Alafu sasa nilikuwaga like monologue, nafanya tu monologue. I don't listen to the customers. But sasa after this training, nilikuwa at least na listen to customers. And at first nilikuwa low, tuseme expressing myself, tuseme in public speech, maybe ningeogopa. So ikafika point I have the confidence, like I can address a big audience. And about the mixology, after I'm a student, after kurudi shule, I tried the hiyo ya mixology and nika start kuuza juice, the business ikapick kidogo kidogo before the end of the sem. Naendie training ya mixology, na training confidence, mindset, how to time management, budgeting, then mũno nathi na ĩndũ ĩkwĩtwa confidence, of which tĩtrainiwa na trainĩte ta guidance and counseling. Henry Kyalo nĩ ũmwe wa avisaa kuma ĩkundinĩ ĩte ya kĩsilikalĩ. Nĩwaweta kana mũvango woo ũvanĩĩe kũnengana ũtw'ĩka wa mĩtũkĩ, na ũla mũmanyĩw'a ũtonya kũũtũmĩa na kũalyũla ũkaete ũkwati. Twĩ training nĩtwendaa kwĩthwa nĩtwa ĩkalany'a na ũla tũũvundĩsya vaa kwa vaa, nĩ kenda tũkamanya kana we away from kĩla tũũmũnenga kya theory, kana nũkwĩkĩka in practical bit. Kĩu kyo kĩthĩawa kĩ kya maana mũno, na no twendaa kũatĩĩa mũndũ ũsu tũkamanya ĩ, yo twamũvundĩsya mũndũ ũsu we aendee ata, nĩ kenda ũkethĩa mũthenya ndũthela mũndũ ũsu twamanya kana kĩla tũmũvundĩisye nũnaendeea kwĩka ata, kwĩka. Kwoou ndineena no nasye kana curriculum itũ ĩthĩawa ĩ skill based. Stella Mũtũa nĩwe mũũngamĩi wa mũvango ũũ, na ũla ũkũĩkĩĩthya kana ĩngĩ nĩwaolangaa ũvungũlu wa mawĩa katĩ wa mũika. Nĩwenda mũika wakwata ĩvuso yĩĩ ya mĩtũkĩ ũkawĩtũmĩa kenda kwaĩlya thayũ woo. Learning for Life program tunasema ni masomo ya maisha. Masomo ya maisha ni kwa sababu tukiangalia the job market, the job market inahitaji right skills, inahitaji practical skills, inahitaji very different skills when you look at traditional way of courses na leo. Kwa hivyo Learning for Life inaangazia to empower young people with livelihood skills na pia life skills, ili wao wenyewe waweze kumake hatua za kujitafutia. Maneena kĩĩ kavindanĩ kala meethĩwa makĩnenga amanyĩw'a aa mavalũa ma kwonany'a kana nĩmaminĩte maũvundĩsyo moo, mavalũa ala manengiwe kanisanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Wote. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩ o kuma Makueni nĩ kana ambasada wa maũndũ ma mũuo na ũũmwe ungu wa ngwatanĩo ya mwavuli wa Global Peace Signature kauntinĩ ya Makueni, Bishop Simon Nthuli, nĩwakũlya vethĩwe na wĩw'ano katĩkatĩ wa silikalĩ, atongoi na mũika ma Gen Z, ala kwa kĩlungu kya mbee wa mwei ũmwe yu methĩĩtwe maisukumĩa mawalyũku na ũtongoi mwĩthĩanu vaa nthĩ ya Kenya. Aineena na andĩki ma maũvoo kanisanĩ wa JRC Kĩsemeinĩ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Bishop Nthuli nĩwasya ene ianda kĩvathũkany'o ala makonetw'e mayaĩlĩte kũeka maũndũ ma mũuo matambaĩke, vala wakũlya vethĩwe na wĩw'ano na ũneenany'a kwondũ wa kũmina mathĩna ala methĩĩtwe vo kwa nzĩa mbĩthĩanu na ĩte ya kwananga mũuo kana kũvuĩa mbeũ ya kĩmena. Ambao wanaelewa shida ambayo imeingia, waweze kukomesha maandamano haya na tupokee amani katika nchi ya Kenya, na rais achukue vile kile walisema. Yeye aketi chini, aangalie na atekeleze, ili sisi sote Kenya tukae kwa amani, tuende mwenendo mmoja, Kenya yetu ikaweze kuendelea kama hapo awali. Tũisonga na mbee, amwe ma atongoi ma kĩũteti kuma ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmathana kũthũkũma na ngwatanĩo ta nzĩa ĩmwe ya kũsongya na mbee ĩlembeta ĩĩ kĩ-maendeeo. Atongoi aa matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Trans Nzoia, George Natembeya, seneta wa Ilovi, Edwin Sifuna, na mwandĩki mũnene wa kyama kya UDA, Cleophas Malala, nĩmaweta maisyoka na ĩtina nzikayonĩ syoo sya kũkwatana, o na kũtw'ĩka me syamanĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Kavindanĩ kau, Sifuna nĩwasya kana ve vata wa kwĩthukĩĩsya amũika ma Gen Z ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Kutana hapa leo viongozi ambao wamechaguliwa kutoka mirengo mbalimbali, lakini leo tumekutana kama viongozi wa jamii kutoka mkoa wa Magharibi kujadili masuala ambayo yanahusu jamii yetu na masuala mengine ambayo ni ipuka ambayo yamekuwa yanatendeka katika taifa la Kenya, kutathmini kamilifu nafasi yetu katika hii serikali na katika taifa la Kenya iko ipi. Na pia tumeona sisi kama viongozi wa sasa kwamba kuna pengo la uongozi katika upande ule wa Magharibi. Kuna wale viongozi ambao wamekuwekwa kule mbele, lakini tunaona kwamba masuala ya jamii hawayaangalii kikamilifu. Hatuwezi kuwa tunaunda chama kipya, ni mchakato. Na unajua kama viongozi mnakutana kupata lunch tu, wakati mwingine kuna mambo ambayo inaleta pamoja. Sio lazima iwe tu kwamba ni kuunda chama. Kama ni vyama, vyama viko vingi, viko vingi sana. Kwa sasa, swala ambalo ni la muhimu sana na la urgent sana, sio mambo ya vyama, bali ni hatima yetu sisi kama jamii. Hatujaangalia chama, tumesema tukutane kama viongozi, the new generation leaders, tufanye analysis na pia postmortem, kwa sababu kuna emerging political alignments, na tukasema tuone ile interest ya jamii yetu iko wapi. Sababu tumefanya hivyo ni kwa sababu wale viongozi ambao wamekuwa, tunaona hawajatuelekeza vizuri. Hiyo ndio ukweli wa maneno, na tukasema kwamba tukuje sisi kama viongozi wa the new generation tuanze kusemezana, na tumekubaliana kwa kauli moja kwamba hatuwezi jiongelea vile sisi tunataka. Ile shida ambayo tumekuwa nayo ni kwamba wale viongozi ambao wamekuwa hapa juu wamekuwa wakiongea mambo yao kibinafsi, alafu wanasema wana represent community. Si tumesema kabla tu decide kitu chochote leo, lazima turudi kwa watu wetu, tusikie wananchi na watu wa mkoa wa Magharibi wanataka nini. As they have said, we have very many challenges in this country. And one of the things that I hold very clearly in my head is that as leaders, you cannot just sit and do nothing. When there are challenges that are facing the people, I think it is incumbent upon us to come together, to reason together and try to see how we can be able to provide solutions to some of the problems we have. As you know, even the governor and these members will tell you, Western has also seen a lot of the Gen Z protests, and they are raising critical issues that need to be addressed. Na mũthya, komishena wa kaunti ya Meru, Jacob Ouma, nĩwaumbũla kana vwia wa kwĩka mĩtiani nĩkyo kĩtumi kĩnene kya amanyĩw'a kũvĩvya masukulu. Kũatĩanĩa na Ouma nĩ kana ungu wa syumwa ilĩ mbĩtu masukulu kenda ma kũkoma kauntinĩ ya Meru nĩmavingĩtwe ĩtina wa amanyĩw'a kũlwa nduuthĩ, na vala sukulu ii itiĩtwe iitalany'a wasyo mũnene wa malĩ. Ĩngĩ nĩwasya syĩko ii sya kũvĩvya masukulu nĩsyĩthĩĩtwe iothothewa nĩ lĩu ũla amanyĩw'a aa methĩĩtwe maiweta ta mũthũku. To confirm that in the last one week, between 14th July and today, we have experienced some turmoil in several schools, which went on the rampage. We have seen wanton destruction of school property. We have had about three dormitories burnt, and we have had window panes and other facilities vandalized and destroyed by rampaging students. It is unfortunate that students want to disrupt the school calendar, and more specifically at times when they know that they should be sitting exams. This whole thing can be associated to exam fever, where students who have not prepared adequately for the exams create every other reason to go on the rampage so that they are not exposed to exams. Then they come up with flimsy reasons. For example, in a case where some of them were talking about porridge, which had not been well sugared, talking about wanting better breakfast. I am aware, however, that some of them are talking about transfers, and transfers are normal within the public service setup. The Public Service Commission transfers people, the Teacher Service Commission transfers people, the National Police Service Commission transfers officers, because all these public officers have agreed within their terms of service and contract to be able to move, to be transferred whenever their respective commission which employs them finds it necessary. Aya, na ĩndĩ amanyĩw'a aingĩ ĩvindanĩ ya mũtiani mũno wa mock nĩmo methaa na mĩtuo ta ĩsu, na nĩ mĩtuo ĩte nzeo. Aya, twenda ũmina, na ndaminĩte ũtũmani ũmwe wa mũndũ ũkwĩtwa David Mutinda aneenea ĩla ngewa ya kũya kauntinĩ ya Kitui, vala amwe ma ene nthĩ mokwata mbau Penina Malonza atũngwe. Maiweta kana nĩwĩthĩĩtwe aimathũkũma nesa. Na yu David Mutinda easya, ekũlya-ĩ, enzĩte masilanga meana ata kana nĩ kũnenga Akamba mwolyo? Yu mwolyo wĩmũtethya na kyaũ Akamba mũkasalũkya ĩndĩĩ? Aya, ũsu asya kwĩanana nake asya, Penina ũyũ ũla ũthũkũmĩte mũnene nĩ kũnenga Akamba mwolyo. Ũsu nĩ woni wake. Na ĩndĩ twĩvika vau, ũsu nĩwe mũthya wa vilingi witũ. Nĩ mũvea nũndũ wa ũtambany'a nakwa kuma twambĩĩe nginya twavika mũthya. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu nĩ kwendea kĩwĩoo kya kwaĩla twĩthĩane Wakyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa saa 3 sya wĩoo tweekĩwa yĩĩ. Bye. Ĩno.